Nou bilten pour sa Mardi le 26 Zen, byenveni, bann gran tit. Prezidan Danny Faure in dir ki sa laliny kredi 100 milyon dolar ki Lenn in met a dispozisyon Sesel napa nanryen pour fer avek proze Assomption, parey serten medya Lenn e bann endividi Sesel pe met lo rezo sosyal. E dirizan LDS in eksprim son konsern lo sa ki in dekrir konman deklarasyon kontradiktwar par Prezidan Faure lo size finansman pour proze militer konman parti sa laliny kredi 100 milyon dolar ki Lenn pe donn Sesel. Dimoun konsernen devret travay ansanm pour ede lit kont sa fleo avek sitiasyon drog ki pe vin pli alarman dan pei, mesaz par Depite Sef Egzekitif Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon. En delegasyon Eritreen i ariv Addis Ababa pour en kozri lape pour termin en dispit lafrontyer ant le de pei. Nouvel an detay aprezan. Prezidan Danny Faure in dir ki sa laliny kredi 100 milyon dolar ki Lenn in met a dispozisyon Sesel napa nanryen pour fer avek proze Assomption, parey serten medya e bann endividi Sesel pe met lo rezo sosyal. I fer resorti ki sa laliny kredi ki long term e i annan pour fer avek lenfrastriktir e devlopman lafors Sesel. Lo size Assomption, Prezidan Faure i dir ki avan ki i ti kit Sesel, i ti pronons son lekor lo la e ti'n deza eksplike ki sitiasyon Sesel e Lenn i diferan, kot Lenn in fini ratifye sa lakor, tandis ki Sesel i pa ankor anmenn devan Lasanble Nasyonal pour ratifye. I toutafe normal dan en konteks diskisyon ki mwan mon'n annan avek Premye Minis Lenn ki lo size sekirite maritim, i lev size Assomption. E in donn mwan loportinite pour mwan kapab eksplik pozisyon Sesel. Me anmenmtan i dir mwan, be regarde, Prezidan, Lenn i enterese ki Sesel i ekip son sistenm ladefans. Lenn i enterese ki Sesel i fer sir ki i protez son teritwar, sa vas teritwar. E i konpran limitasyon ki Sesel i annan. E nou pa bliye, se Sesel ki ti demann Lenn plizyer lannen pase lasistans pour ki nou kapab annan en fasilite Coast Guard lo zil Assomption. E i dir mwan, regarde, nou, dan kote Lenn, nou touzour pare. OK, we stand ready. Sa se fraz egzak. Touzour pare pour kapab ed Sesel. Dan sa konteks, mon dir li, regarde, Premye Minis, annou angaz nou lekor. Donk, mon dir li, nou a kontinyen angaz nou lekor, mon a retourn Sesel, mon ava diskit avek bann dimoun konsernen, lafors ladefans, bann politisyen, e pour nou angaz nou lekor, pour mwan dir zot, regarde, Lenn i pare pour ed Sesel lo sa proze, lo sa fasilite ki nou annan. Donk, son deklarasyon 100 milyon dolar napa nanryen pour fer avek Assomption. I annan pour fer avek korperasyon ladefans ki plizyer lannen, pe al ganny 40 an ki nou annan dan Lenn. LDS in eksprim son konsern lo sa ki in dekrir konman deklarasyon kontradiktwar par Prezidan Faure lo size sa finansman pour proze militer konman parti sa laliny kredi 100 milyon dolar, sa ki Lenn pe donn Sesel. Dirizan LDS, Roger Mancienne, in fer sa komanter dan en kominike swivan rankont ant Prezidan Danny Faure e Premye Minis Endyen Narendra Modi. In dir ki sa size partisipasyon Lenn dan en fasilite militer lo Assomption in lev ankor, malgre ki Prezidan Faure ti'n dir resaman ki sa size pa ti pou form parti diskisyon ki ti pou fer pandan son vizit Lenn. Msye Mancienne in dir ki malgre ki Msye Faure in dir ki sa laliny kredi pa lye ek devlopman okenn fasilite lo Assomption, sa size in ganny leve par Msye Modi pandan zot rankont. Touzour dapre dirizan LDS, sa bann deklarasyon in les pep Seselwa dan konfizyon e lensertitid lo bann term sa lakor e lobzektif Lenn pour annan lenstalasyon militer. LDS i dir i mentenir son lopozisyon kont tou lenstalasyon militer lo Assomption ki fourni en baz e fasilite pour en lafors etranze. I osi preokipe ek litilizasyon bann loan par gouvernman etranze pour nesesit militer, alor ki i neseser pour klerman defini rol nou lafors larme anliny avek nou bezwen. LDS in osi lans en lapel avek Prezidan Faure pour li kler e koeran pour mentenir souvrennte lo okenn fasilite lo later Sesel e pour ouver ek pep Seselwa lo size korperasyon militer ek Lenn osi byen ki lezot pei. Prezidan Endyen Ram Nath Kovind in konplimant Sesel pour lefe ki parmi bann premye pei Lafrik lo lendeks devlopman imen. In dir ki malgre ki Sesel i pti an term groser, in ganny rekonnet pour rol ki in zwe pour promouvwar lekonomi ble, devlopman dirab, lanvironnman e lenerzi renouvlab. Prezidan Kovind ti dir sa kot en dinen ki li e son madanm ti'n organize pour Prezidan Danny Faure pour son vizit deta Lenn. Apre ki ti ganny akeyir kot Rashtrapati Bhavan oubyen Pale Prezidansyel, bann o zofisye gouvernman Endyen ti pase enn par enn devan Prezidan Faure e Prezidan Kovind apre ki zot non ti'n ganny kriye. E apre, ti tour delegasyon Seselwa pour fer parey. Apre sa, Prezidan Faure e tou lezot envite ti diriz ver Banquet Hall, kot le de dirizan ti fer en speech e propoz en toast. Lo son kote, Prezidan Ram Nath Kovind ti komann Sesel pour son rol dirizan ki pe zwe dan domenn lekonomi ble, devlopman dirab, lanvironnman e lenerzi renouvlab. I dir ki Sesel i vreman annan en plas enportan parmi bann pti leta zil ki pe devlope e osi dan kontinan Lafrik. Excellency, I would like to assure you our continued commitment to extend development assistance in diverse areas that are of priority to the friendly people of Seychelles. I am confident that the agreements we have signed today would open new vistas of bilateral cooperation and would further deepen and diversify our strategic partnership. Avek sa bann parol, Prezidan Kovind ti ankor enn fwa swet labyenveni Prezidan Faure e son delegasyon Lenn e i ti propoz en toast a Prezidan Faure e ki Sesel i kontinyen progrese e pour lanmitye ant Lenn e Sesel. Lo son kote, Prezidan Danny Faure, li ti dir ki lenvitasyon Prezidan Kovind pour li vin fer en vizit deta Lenn i endik lafors relasyon e lenportans mityel ki zot atase avek relasyon ant le de pei. I also wish to express to you, Mr. President, and to the people of India, my profound gratitude for the exceptional warmth of your welcome. We truly feel your friendship, your dosti. It is well known that the Indian people have a unique gift for making visitors feel at home, and the outstanding hospitality extended to my delegation and myself has been conducive to very fruitful exchanges with all parties involved in the agenda of this visit. It is my honor to convey in return the good wishes of the people of Seychelles to the people of India. I trust that the outcome of this visit will provide the right impetus to our relations to continue to flourish. Prezidan Faure ti osi pran sa loportinite pour remersye gouvernman Endyen pour tou donasyon ki'n fer Sesel e osi pour bann loan ki'n ede e pe ede pour anmenn plis devlopman Sesel. E Prezidan Faure in ofisyelman envit Prezidan Kovind pour vin vizit Sesel. Our relationship is warm, vibrant and dynamic, and my government remains committed to invest in its continuity and growth. I wish to draw to a conclusion by extending to you an invitation to undertake a state visit to Seychelles at a mutually convenient time in the near future. I now invite you to join me in a toast. To the good health, and success of His Excellency President Shri Ram Nath Kovind, and to the everlasting friendship between Seychelles and India. Thank you. Preparasyon pour Lexpozisyon Nasyonal i dan son staz final. Pou annan 145 partisipan dan sa lexpozisyon ki pou konmanse Vandredi 10 er bomaten e pou enkli lakonpannyen, lorganizasyon non-gouvernmantal, vander e lezot. Bomaten, serten bann partisipan sa Lexpozisyon Nasyonal ti pe prepar landrwa kot zot pou baze pandan sa 3 zour lexpozisyon. Dapre komite organizater Lexpozisyon Nasyonal, tou i ekspekte pare pour louvertir sa lexpozisyon Vandredi. Well, sa enn parey pou vwar bann biznes pou vin avek bann keksoz ki en pe pli modern, pli nouvo. E par egzanp, bann lazans loto, definitivman zot annan bann nouvo brand ki'n, bann nouvo mark ki'n sorti, ki zot fer promosyon lo la. E bann lezot biznes osi, kekfwa nouvo teknolozi ki pe sorti, bann NGOs, kekfwa annan bann nouvo kanpanny ki zot pe fer, ki zot servi sa loportinite pour zot sansibiliz dimoun lo la. E an term bann lezot partisipan, par egzanp, SCAE touzour i annan en crowd puller ek li touzour, li osi in fer en pe sanzman lo son partisipasyon sa voyaz ki pou anmenn en pe. E mon espere osi lo kote ortikiltir, lagrikiltir, annan bokou sirpriz pour bann dimoun kapab vwar. I ekspekte annan animasyon mizikal dan trwa diferan landrwa otour Stad Linite ek NSC Hall pour anim sa 3 zour lexpozisyon. Kordinater sa lexpozisyon, Franck Laporte, in lans en lapel avek manm piblik pour vin an gran nonm. Tou dimoun desann, vini an gran nonm pour vin regard sa show sa lannen. Akoz i annan keksoz pour tou dimoun kapab vwar, pour satisfe, pour anmiz zot lekor, pour vwar. I annan menm pour zanfan, i annan pour mwayen laz, menm bann dimoun aze. So, tou dimoun i annan keksoz, at least pour zot kapab vini satisfe, dir zot in vwar en keksoz enteresan dan National Show. Sa i katriyenm edisyon Lexpozisyon Nasyonal, i pou ouver ofisyelman 10 er bomaten Vandredi e i pou kontinyen ziska 1 er bomaten. Vandredi ki lazournen nasyonal, pou osi annan parad ki pou konmanse 5 er edmi diswar, Stad Linite. Apre parad pou annan en show lalimyer ek lanmizik, Mon Pei. Sa i en spektak ki'n ganny konsevwar antyerman par bann artis Seselwa. Sanmdi, Lexpozisyon Nasyonal pou kontinyen, i pou konmans 10 er bomaten e i pou ale ziska tar dan lannwit. E Dimans, i dernyen zour sa show, dimoun i kapab vin vizite depi 10 er bomaten ziska 6 er diswar. Avek sitiasyon drog ki pe vin alarman dan pei, dimoun konsernen i devret travay ansanm pour ede lit kont sa fleo. Se Depite Sef Egzekitif Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, Geralda Desaubin, ki'n fer sa remark kot louvertir ofisyel en rankont pour komemor Lazournen Enternasyonal kont Labi e Trafik Drog Ilegal. Dan dernyen sondaz ki Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon ti fer, zot ti vwar ki avek en popilasyon 96 000, ladan 5 000 i lo eroin. Pli zenn i aze 15 an. Zisteman, alokazyon Lazournen Enternasyonal kont Labi e Trafik Drog Ilegal ki tonm le 26 Zen, sa lazans in organiz en rankont. Partisipan dan sa rankont ti bann zofisye resours imen sorti dan diferan landrwa travay. In organize pour ed sa bann zofisye idantifye dimoun ki servi drog dan travay e fason pour travay avek sa bann dimoun pour ede elimin sa problenm. Depite Sef Egzekitif Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, Geralda Desaubin, in dir ki enn bann defi ki zot pe fer fas avek, se en mank langazman lo lapar lezot partner, e sa i fer li difisil pour zot kapab enplimant zot bann aktivite. Mesaz ki nou le fer pase, se ki drog i pa ganny vwar e servi zis lo geto. I annan bokou landrwa travay ki fer fas avek sitiasyon anplwayer servi drog, be it lo landrwa, lo zot premises or lezot landrwa. E nou le en pti pe ozordi donn zot sa knowledge, sa skill, ki mannyer zot pou deal avek sa sitiasyon ler zot fer fas avek. Nou'n envit mazorite mazorite tou minister, bokou reprezantan bann private sectors, me sa i en problenm ki nou fer fas avek bokou lo kote lazans. Nou fer bokou aktivite, bokou keksoz kot nou envit tou stakeholders, me pa zot tou ki turn up. Pa zot tou ki turn up, so nou bezwen rod fason pour nou travay avek sa ki nou annan pour le moman. Pandan rankont, Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon ti lans zot sit web. Sa sit web i a ede donn sa lazans plis vizibilite e osi donn piblik plis lenformasyon an se ki konsern zot bann travay ki zot pe fer pour ede lit kont labi drog. Zot ti osi donn bann partisipan en pti lapersi lo sa ki pou annan dan katriyenm plan nasyonal pour drog pour lannen 2018 a 2020. Dan sa master plan, i tous en pti pe lo tou, an zeneral, i tous en pti pe lo kordinasyon nasyonal, demand reduction, sa ki APDAR nou focus lo la. I tous osi lo harm reduction, la nou pe koz bann diferan tretman ki posib pour anpes bann prevalence of diseases ki asosye avek drug use. La pour le moman nou dan prosedir kontinyen sa travay avek tou bann lezot stakeholders, akoz i pa en keksoz ki APDAR tousel i kapab fer, i en keksoz ki involve pei antye, tou bann stakeholders. Me selman ozordi zis nou pe prezant en pti pe bann major outlines, kwa ki pou annan dan sa master plan, e kote bann human resource officers i kapab fer zot kontribisyon osi. An se moman, UNODC pe travay lo premye draft sa plan nasyonal pour drog, e draft final i ekspekte pare ver lafen Zilyet. Plizyer ansenyan Praslin e La Digue pe swiv en nouvo progranm formasyon ki redwir lakantite letan an deor zot landrwa travay, letan zot pe swiv bann kour. Minis Ledikasyon i dir ki sa nouvo progranm formasyon, Blended Learning Mode, i form parti stratezi ledikasyon pour ranforsi devlopman profesyonnel bann ansenyan e ankouraz zot pour reste dan sa profesyon. Minis Joanne Siméon ti pe reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Minis Joanne Siméon ti reponn kestyon ki annan pour fer avek responsabilite son minister vizavi bann ansenyan e etidyan Praslin avek La Digue. Kestyon lo ki Minister Ledikasyon pe fer pour siport devlopman profesyonnel bann ansenyan Praslin ek La Digue ti demande par MNA La Digue, Noline Sophola. Minis Siméon ti dir ki plizyer ansenyan Praslin avek La Digue i form par en group plis ki 200 ansenyan ki'n konmans swiv en nouvo model formasyon kot zot pa bezwen reste en gran kantite letan an deor zot landrwa travay. Minister Ledikasyon, atraver SITE, Lenstitisyon pour Formasyon bann Ansenyan, in adopte en nouvo model formasyon ki konpri training fas a fas e a distans, sa ki nou apel en blended learning mode. Sa formasyon in deza konmanse an Avril sa lannen, e dapre dernyen statistik, i annan en total 210 ansenyan ki pe swiv sa progranm. Sa i enkli ansenyan lo Praslin e La Digue, 28 lo Praslin e 8 lo La Digue. MNA pour Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ti demann kestyon lo formasyon pour bann responsab bann lekol. Sa training nou ti pe fer li avek en liniversite etranze, Lincoln University. Nou'n train pandan sa letan, laplipar nou bann head teachers ki ankor la konmela avek nou dan lekol in swiv sa training. E la recently, nou'n osi konmans en nouvo training dan educational leadership, sa voyaz avek Liniversite Maurice, kot petet i pou kout nou en pe pli meyer marse dan larezyon. An sa ki konsern lasistans finansyel ki lekol Praslin avek La Digue i gannyen ler zot etidyan i partisip dan bann aktivite ki annan lyen avek zot progranm letid, Minis Siméon ti dir ki bann lekol i kapab rod finansman adisyonnel avek zot bann partner dan zot kominote. MNA La Digue ti annan en pwennvi diferan. I santi ki bann etidyan Praslin ek La Digue i ganny mwens sipor ki bann etidyan Mahé. Par egzanp, i annan sa, kan Minister pour Lanplwa i organiz sa job fair, something like that, ki mon vwar bokou lekol i desann. Zot anmenn zot zelev vin regarde. E ler mon pe regard Praslin, La Digue, bann zanfan i ganny left out. Akoz dan sa aktivite, se la ki bann zanfan i kapab fer zot swa karyer. Akoz parey La Digue, i annan keksoz ki zanfan i pa pe war, zot pa konnen. Se ler zot vin la ki zot aprofondi zot en pti pe. E sa i donn zot en lankourazman pour dir, be ok, mon ti ava anvi vin en pilot, mon ti anvi vin en enzenyer, alor la bann keksoz ki mon bezwen. E mwan mon pe demande ki si lekol i kapab ganny asiste osi lo la. Ti osi annan kestyon lo mank ansenyan dan lekol, sa kestyon ti demande par MNA pour Beau Vallon, John Hoareau. Minis Simeon ti dir i annan plizyer mezir ki an plas pour adres sa sitiasyon, parmi progranm pour ranplas bann ansenyan ki pa kapab fer lekol pour rezon valab. Bann dimoun ki pou vin dan lekol, i pou ede pour en letan spesifik. Nou pou anploy zot pour ranplas, par egzanp, bann teachers ki'n al lo maternity leave, akoz nou konnen pour dir maternity leave de plizanpli pe ogmante, la in ariv 4 mwan, pour ranplas teachers ki lo long medical leave e pour osi ranplas teachers ki pe swiv bann kour devlopman profesyonnel. Sesyon demann kestyon dan Lasanble Nasyonal ti ale pour en demi zournen. E apremidi, Lasanble in kontinyen deba lo mosyon anmennen par Manm Lasanble Grand Anse Mahé, Waven William, ki ti pe demann gouvernman pour fer li son priyorite pour anmenn en lalit agresiv kont okenn form kriminalite dan pei. Sa mosyon ti prezante le 30 Me, kot bann manm ti konmans deba lo la. E deba ti terminen tar apremidi, kot manm ti vot an faver sa mosyon. Lakour Konstitisyonnel in dismiss ka Ziz Durai Karunakaran kont Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel oubyen CAA. Ziz Karunakaran ti'n anmenn CAA ankour an dizan ki sa lotorite pa'n donn li en sans pour entervenir e ki pa'n ganny en zizman ki zis. Ziz Durai Kanu Karunakaran ti ganny sispann dan son pos konman Ziz Lakour Siprem le 10 Oktob 2016, swivan konplent konsernan son konportman konman en ziz. Ziz Karunakaran ti anmenn Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel oubyen CAA ankour, an dizan ki sa lotorite pa'n donn li en sans pour entervenir e ki pa'n ganny en zizman ki zis. Nou a rapel ki lanket ek rekomandasyon konsernan konportman Ziz Karunakaran ti fer par en tribinal ki CAA ti'n apwente. Letan sa trwa ziz, Ziz Laura Pillay, Ziz Melchior Vidot e Ziz Gustave Dodin ti rann zizman ozordi, zot in dir ki CAA ti napa lobligasyon legal pour les Ziz Karunakaran entervenir e ekout son pwennvi. Zot in osi azoute ki CAA napa pouvwar pour fer lanket e ki drwa Ziz Durai Kanu Karunakaran pour ganny en zizman ki zis pa'n ganny vyole. Alors, Lakour Konstitisyonnel in dismiss sa ka. 10 dimoun in raport lopital bomaten, swivan dimal ki zot in gannyen dan en aksidan Rameau Estate. Sa aksidan ti ariv bomaten dan zanmerant Rameau Estate, Anse Aux Pins, ant de transpor, en pick-up twin cab avek drayver e pasaze ladan, e en lot pli gro ki ti pe transport bann Endyen. Sa pli gro pick-up ti al rann lapel dan en lakaz obor semen. Dapre kominike lapolis, napa okenn ka fatal, me sa drayver pick-up li ti'n pri. Servis lekip sovtaz ti bezwen servi bann lekipman pour retir li e deswit i ti ganny transporte lopital Sesel. Tandis ki sa nef lezot dimoun zot, zot in ganny bann pti blesir lo zot lekor e zot in osi resevwar tretman. Tou le 10 dimoun, apre ki zot ti'n fini zot tretman lopital, ti ganny large. E sa lakaz kot sa pick-up in tap ladan in osi sibir domaz. Me napa personn ki'n ganny dimal kot sa lakaz. Environment Trust Fund in fer donasyon plis ki 114,000 roupi avek Lenstiti Resers Lekonomi Ble kot Liniversite Sesel. Sa larzan pou servi pour finans formasyon pour trwa Seselwa aprofondir zot kapasite pour evalye e sirvey stok pwason dan lanmer. Sa formasyon 10 zour pou fer konnen mwan prosen. Msye Denis Batatiken i Chairman Environment Trust Fund isi. An prensip, sa proze li ti ganny inisye par Liniversite Sesel ansanm avek The Blue Economy Institute e ansanm an partenarya avek SFA. So, ki ti arive, liniversite ti apros nou. I sipoze annan en training ki sipoze ganny fer from le 16 ziska le 26 Avril dan Liniversite Kenya, kot dimoun pou kapab annan loportinite pour zot kapab aprann en pe plis in terms of, pour zot ganny en pti pe plis pratik lo kote ki mannyer ou fer pour fer bann fish stock assessment. E mon krwar kekfwa en benefis ki annan se ki SFA i deza pe anvoy en dimoun lo kote kot li, ki vedir in a way parey gouvernman li menm li. Me an prensip ki nou, nou pe esey fer, nou pe ede pour nou finans bann dimoun ki an deor. E mon krwar benefis ki annan se ki si demen kekfwa dan lorganizasyon i deza annan en problenm an term kapasite, then i pou annan kapasite an deor ki pou kapab ede, sirtou avek stock assessment kot i konsernen. 114 000 i pou kouver bann kou ki annan pour fer avek sa training, parey i annan pour kou, i annan transportasyon, training fees and the rest lo la, lozman and the rest. Sa formasyon ki ale pour 10 zour pou fer konmansman mwan prosen. SBC i enform piblik ki pe fer en survey pour konn pwennvi lodyans lo diferan laspe son servis, tel ki nouvel, konteni progranmasyon e lezot, eskize. Sa survey pe fer online e osi par telefonn e i pou fermen Zedi le 28 Zen. Dimoun ki oule partisip online i devret vizit website SBC, www.sbc.sc, oubyen son paz kot zot a ganny en link pour complete survey. SBC pe osi demann piblik pour korpere avek son bann reprezantan si zot ganny swazir pour partisip dan sa survey par telefonn. Se sa ki nou ti annan dan bilten ozordi swar. Mersi, ziska laprosenn fwa. Bonswar.